Durante años los fanáticos de la música han admirado a Guillermo Dávila, con su rostro dulce y sonrisa constante, pero detrás de esa sonrisa, existía una realidad dolorosa, que pocos se atrevieron a mencionar. Un hombre que fue ícono de una generación, que vivió rodeado de luces, aplausos. Hoy, a sus 70 años, Guillermo Dávila rompe el silencio. Sí, el eterno galán, el ídolo de las multitudes, confiesa por primera vez la verdad sobre su vida amorosa. Una verdad cargada de silencios, traiciones, decisiones que marcaron su destino, y un amor que aún lo atormenta. Prepárate, porque esta historia no es como las novelas que él protagonizó. Esta es su verdadera historia. Y comienza, con una carta que jamás se entregó. Nacido el 18 de marzo de 1955 en Caracas, Venezuela, Guillermo José Dávila Ruiz jamás imaginó que su rostro recorrería todo el continente. Desde muy joven mostró talento para la música y la actuación. Y fue esa mezcla de carisma y sensibilidad la que lo catapultó a la fama en los años 80. Sus novelas marcaron una época: Ligia Elena, Nacho, Diana Carolina. Su voz invadía las radios con temas inolvidables como Solo pienso en ti y Sin pensarlo dos veces. Era el ídolo del momento, el hombre con quien millones soñaban. Pero mientras las cámaras lo mostraban feliz, por dentro Guillermo vivía un torbellino emocional. Pocos sabían que su corazón ya estaba herido, que la fama no fue siempre un regalo, que detrás de cada sonrisa televisiva, había una lágrima que nadie veía. Y es que en su ascenso a la fama, Guillermo perdió algo invaluable: la estabilidad emocional. Sus relaciones amorosas eran intensas, apasionadas, pero siempre terminaban en tormenta. Y una de ellas, marcó su vida para siempre. Su primer gran amor lo conoció antes de ser famoso. Una joven llamada Claudia, cuyo nombre ha sido cambiado en esta narración por respeto a su privacidad. Claudia fue su inspiración, su compañera, su cómplice en los años de lucha. Pero cuando la fama llegó, todo cambió. De pronto, ya no podía caminar tranquilo por la calle sin que una fan se me abalanzara, y eso la afectó mucho, confesó Guillermo con la voz quebrada en una entrevista nunca antes publicada. La relación se volvió insostenible. Celos, ausencias, malentendidos, y al final, ruptura. Años después, Guillermo recibiría una carta que cambiaría su vida. Una carta que Claudia nunca se atrevió a enviarle. En ella, le confesaba que había estado embarazada. Sí, Guillermo Dávila habría tenido un hijo y no lo supo, hasta muchos años después. Este fragmento, revelado por una persona cercana al artista, fue el comienzo del gran misterio que rodearía su vida amorosa. Pero esto solo fue el inicio de una historia llena de secretos. Durante sus años dorados, Guillermo fue vinculado con varias actrices famosas. Entre ellas, se habló de un romance con Alba Roversi, su coprotagonista en Ligia Elena. Ambos tenían una química innegable. Pero fue real, él nunca lo confirmó, ella tampoco. Sin embargo, fuentes del set afirmaron que sí vivieron un intenso pero breve romance que terminó abruptamente por presiones del canal y de sus representantes. Luego, se le relacionó con Roxana Díaz, Sonia Smith y hasta con Yuri, la cantante mexicana. En cada relación, parecía buscar algo más que amor. Buscaba estabilidad, comprensión, pero no la encontraba. Y es que la fama lo había convertido en un imán para el amor fugaz, no para el verdadero. En el fondo, Guillermo tenía miedo. Miedo de repetir errores, miedo de entregar su alma y volver a perderla. En 2013, una bomba explotó en los medios. Un joven peruano llamado Vasco Madueño apareció ante la prensa afirmando ser hijo de Guillermo Dávila. La noticia conmocionó a todos. Guillermo, al principio, negó la paternidad. Dijo que necesitaba pruebas, que no estaba seguro, que no podía aceptar algo tan importante sin fundamentos. Y entonces comenzó el juicio mediático. Muchos lo tildaron de insensible. Otros lo defendieron, diciendo que tenía derecho a dudar. Pero lo cierto es que Vasco fue criado por su madre, Jessica Madueño, en Lima, y durante muchos años creció sin saber quién era su padre. Cuando supo que podía ser el hijo del famoso galán, lo buscó, con la esperanza de ser reconocido. Durante meses, Guillermo guardó silencio, hasta que, finalmente, aceptó someterse a una prueba de ADN. El resultado, positivo. Vasco era su hijo biológico. Pero lo más impactante no fue el resultado, sino lo que Guillermo reveló después, en privado, a un amigo cercano. Desde la primera vez que lo vi, supe que era mío. Pero no quise aceptarlo. Tenía miedo de enfrentar los errores de mi pasado. Tras esa confesión, Guillermo intentó acercarse a su hijo. Pero ya era tarde. Vasco se sintió herido, traicionado. No fui importante para él cuando lo necesité, declaró el joven en una entrevista.
Desde entonces, la relación ha sido tensa, distante, llena de pausas dolorosas. Y esto dejó a Guillermo en una posición que jamás imaginó, con una carrera brillante, pero con el alma rota. A sus 70 años, en el ocaso de su trayectoria artística, ha comenzado a hablar. A contar su verdad. En una reciente entrevista, aún no difundida ampliamente, Guillermo dijo una frase que estremeció a todos. He cantado al amor toda mi vida, pero no supe vivirlo. Hoy, Guillermo Dávila vive entre Venezuela, Perú y Estados Unidos. Viaja poco, canta menos, se le ve más reservado, más introspectivo. Algunos allegados aseguran que hay una mujer en su vida actual, pero que mantiene esa relación en privado. No quiero dañar lo poco que me queda con los errores del pasado, habría dicho. Otros afirman que aún guarda cartas, fotografías, y hasta una cadena que le regaló Claudia, su primer gran amor. ¿Está esperando a alguien, o está esperando perdonarse a sí mismo? En su más reciente aparición pública, con voz serena pero ojos cargados de nostalgia, Guillermo rompió el silencio y dijo: a los 70 años, entendí que no todo lo que brilla es fama. Que el verdadero éxito es poder mirar atrás, y saber que amaste bien. Yo no siempre lo hice. Perdí a personas valiosas. Cometí errores, y a veces, es demasiado tarde para pedir perdón. Estas palabras, captadas en un evento privado, resonaron con fuerza en los medios. Guillermo Dávila, el eterno galán, ya no busca aplausos. Busca paz. Y aunque no todos los capítulos de su vida amorosa terminaron con un felices por siempre, aún queda una última esperanza: reconstruir la relación con su hijo Vasco. Quizás allí, en ese reencuentro pendiente, esté el amor más puro que aún puede salvarlo. Guillermo Dávila, el hombre, el artista, el padre, ha hablado. No fue fácil, no fue inmediato, pero fue real, porque incluso los ídolos tienen heridas. Incluso los galanes lloran, y a veces, solo a veces, logran sanar. Si esta historia te conmovió tanto como a nosotros, suscríbete al canal, activa la campanita de notificaciones, dale like al video, comenta abajo qué piensas de esta confesión de Guillermo Dávila y comparte este contenido con todos los que crecieron con sus novelas, su música, y aún recuerdan al ídolo que marcó una generación. De Guillermo Dávila hacía estremecer corazones. Un ídolo de la televisión, un galán irresistible, un cantante que hacía vibrar estadios con solo entonar las primeras notas de sus baladas románticas. Fue el hombre de los sueños de miles de mujeres en Latinoamérica, el eterno Nacho, el protagonista de tantas novelas, el ídolo de multitudes. Pero el tiempo pasa, y detrás del telón de la fama, hay heridas que jamás cicatrizaron. Hoy, a sus 70 años, Guillermo Dávila rompe el silencio como nunca antes lo había hecho. Su confesión estremece, porque no habla desde el pedestal de la celebridad, sino desde el rincón más íntimo de su alma. La triste noticia ha sido confirmada. Y no se trata de una enfermedad, ni de un retiro forzoso. Se trata de algo que va más allá. El dolor emocional de un hombre que, pese a los aplausos, no logró conquistar lo que más anhelaba, el verdadero amor. En este video, te llevaremos por los pasajes más desconocidos y reveladores de su vida. Desde su infancia en Caracas, sus inicios como cantante, sus escándalos amorosos, sus romances secretos, divorcios dolorosos, hasta esa confesión que dejó a todos sin palabras. Porque aunque lo vimos sonriendo en telenovelas como Ligia Elena o Diana Carolina, lo cierto es que Guillermo Dávila ha vivido en silencio una lucha personal llena de culpa, pérdidas, y muchas lágrimas ocultas al público. Guillermo José Dávila Ruiz nació el 18 de marzo de 1955 en Caracas, Venezuela. Desde pequeño mostró una sensibilidad artística particular. Mientras otros niños jugaban fútbol o soñaban con ser pilotos, Guillermo se perdía entre canciones y poesías. Su madre, una mujer de carácter fuerte, siempre le inculcó el valor del esfuerzo. Su padre, en cambio, era más ausente. Y desde esos primeros años, Guillermo experimentó una de las emociones que lo acompañarían toda su vida, la necesidad de afecto profundo y duradero. A los 14 años ya componía canciones. Y a los 17, formaba parte del grupo Los Impala, uno de los más conocidos en la Caracas de la época. Pero su destino no estaba solo en la música, el drama lo llamaba desde otro escenario, la televisión. Su gran salto a la fama llegaría en 1982, cuando protagonizó Ligia Elena junto a la actriz Alba Roversi. La novela fue un fenómeno continental, no solo por su trama romántica, sino por la química entre ambos protagonistas. Y es que en la vida real también hubo romance. Aunque nunca lo confirmaron oficialmente, fuentes cercanas aseguraron que Guillermo y Alba vivieron una historia intensa detrás de cámaras, marcada por celos, pasión, y un abrupto final.
Tras esa novela, Guillermo se convirtió en una superestrella. Le siguieron éxitos como Nacho, Diana Carolina y Cara Sucia. Las disqueras se peleaban por firmarlo. Las giras eran multitudinarias. Pero mientras su carrera ascendía, su vida emocional se tornaba cada vez más caótica. Durante los años 80 y 90, Guillermo Dávila mantuvo varias relaciones sentimentales, algunas conocidas, otras en secreto. Se le vinculó con actrices, modelos y cantantes. Pero ninguna de esas relaciones duró mucho. Su primer matrimonio fue con una mujer fuera del mundo artístico, con quien tuvo una hija. Pero el matrimonio terminó en divorcio, en medio de rumores de infidelidad, ausencias prolongadas por giras y tensiones económicas. Luego vino una relación con una actriz venezolana, cuyo nombre aún se mantiene reservado. Esta fue más intensa, pero también más destructiva. Se amaban y se herían con la misma fuerza. Guillermo comenzó a ser señalado como un hombre difícil emocionalmente, incapaz de mantener una relación estable. Y en el fondo, él lo sabía. No sabía cómo amar sin lastimar, confesó años después en privado. Y cuando lo intentaba, ya era tarde. En 2013, una noticia sacudió al mundo del espectáculo. Un joven peruano llamado Vasco Madueño afirmaba ser hijo de Guillermo Dávila. Su madre, Jessica Madueño, relató que había tenido un breve romance con Guillermo durante una visita a Perú en los años 90. Él, al enterarse del embarazo, habría desaparecido. Durante años, Guillermo guardó silencio. Rechazó al joven. Dijo que necesitaba pruebas, pero la verdad era otra, tenía miedo. Miedo de enfrentarse a un pasado que creía enterrado. Finalmente, tras meses de presión mediática, se realizó la prueba de ADN. Vasco era su hijo. Sin embargo, el daño ya estaba hecho. Vasco declaró sentirse abandonado, y hasta hoy, la relación entre ellos sigue siendo distante. Guillermo lo ha intentado, pero las heridas emocionales no sanan tan fácil. Y este episodio fue, sin duda, uno de los más dolorosos de su vida. A partir de 2015, Guillermo comenzó a alejarse del mundo artístico. Las presentaciones eran esporádicas, las entrevistas, escasas, y muchos se preguntaban, ¿qué pasó con el ídolo? La respuesta llegó años después, cuando en una conversación íntima y grabada en audio filtrado, Dávila confesó: "Estoy cansado de fingir, me aplaudieron toda la vida, pero nadie me preguntó si era feliz". Se supo entonces que atravesaba un cuadro depresivo, producto de múltiples fracasos sentimentales y la culpa por su hijo no reconocido. A esto se sumó una separación definitiva de una pareja con la que convivió por más de 8 años, en un romance que se mantuvo alejado de la prensa. Ella, al parecer, fue el gran amor de su vida, pero Guillermo volvió a sabotearlo con inseguridades y celos. A pesar de todo, nadie puede negar que la carrera de Guillermo Dávila fue legendaria. Con más de 10 discos, decenas de novelas exitosas, giras en toda América Latina, y un legado musical innegable, su impacto fue profundo. Sus temas como "Solo pienso en ti", "Tesoro mío", "Barco a la deriva", y "Cuando se acaba el amor", marcaron generaciones. Pero ese éxito tuvo un precio. Sus parejas lo acusaban de estar emocionalmente ausente, de vivir para el escenario, no para el hogar. Y él lo sabía. Por eso, hoy, al mirar atrás, Guillermo no habla de sus discos ni premios. Habla de lo que perdió por no saber amar. En una entrevista reciente, que aún no ha salido al aire oficialmente, Guillermo Dávila confirma la triste noticia que por años se había temido escuchar. "No fui un buen compañero, ni un buen padre, y ahora que tengo 70 años, ya no me queda mucho tiempo para cambiar eso". Con la voz quebrada, confesó haber estado más de una vez al borde del colapso emocional. Dijo que intentó sanar a través de la música, pero que la soledad siempre lo alcanzaba. Hoy, vive con una mujer en Estados Unidos, lejos de las cámaras. No da conciertos, no aparece en novelas. Solo escribe. Y recuerda, a sus 70 años, Guillermo Dávila no busca redención mediática. Busca paz. En sus propias palabras: "Si algo puedo hacer antes de partir, es pedir perdón a quienes herí. Porque si bien canté al amor, no supe sostenerlo". Y quizás, en esa confesión, esté su última obra maestra. Si esta historia te conmovió, suscríbete al canal, activa la campanita para no perderte ninguna revelación, dale like, comenta abajo si tú también creciste con la música y las novelas de Guillermo Dávila y comparte este video con tus amigos y familiares. Porque recordar a un ídolo también es comprender su lado humano.